Iyo, Pak. Berarti amak-amak di siko. Iyo. Topek apo namo? Rano dek lu. Ko lah tabului apo sabananyo di muko, talatak di kayu tu. Baru puncak. Iko topek ni tirando dulu dak? Topek dulu, Pak. Iyo. Di sini. Contoh pakaian Tuanku Imum.